Bon, mi ta kere mi ta contento cu despues di hopi aña den Parlamento un biaha mas tin un vragenuur ta tuma lugar. Nos comprende tin casi 5 aña cu no tabatin vragenuur. Cierto momento Parlamento no ta ni corda con pa haci un vragenuur, cu mester ta publico, nos mester recorda nan cu mester transmiti pa comunidad por siguiele. Y toch riba un tema hopi importante cu ta biba den comunidad na e momentonan aki, cu ta e caso cu a tuma lugar di un banda cu e hoben Lanoy cu e agentenan policial, pero di otro banda tambe cu a habri wowo pa nos tambe bay mira mas di cerca e funcionamento di nos cuerpo policial. Mi tin cu bisa cu minister awe mainta a haci un bon trabou. Laga mi duna e merito p'e forma cu el a contesta. Tabatin preguntanan toch basta habri cu el a contesta na nos directo. Otronan cu el a pidi pa e bay cross-check, bay double-check prome cu e por bin cu e informacion, y nos a pidi pa esaki tuma lugar den e caso aki por escrito. Ke men, si, e reunion a bay bon pa cu e minister, mi ta kere di un nivel halto, pero e resultado ta uno cu ta hopi preocupante. Preocupante pasobra m'a mustra riba dje, nos tur a papia riba bodycam tur e tempo aki. M'a lesa den tres presupuesto cu a papia di bodycam y den sala di Parlamento 21 miembro di Parlamento a bay di acuerdo pa bodycam wordo implementa a base di un informacion cu a wordo duna na nos door di leiding di KPA y di minister anterior di Husticia cu tin un proyecto piloto tumando lugar ya caba di bodycam. Awe minister a bisa cu esaki no ta corecto. Dus cu no tin, y nos a puntra dos biaha, el a bisa cu no tin ningun proyecto piloto, tur loke sa ta cu tin algun camera cu a wordo cumpra, par di cameranan aki, bodycam a wordo cumpra, pero cu no tin ningun proyecto andando na e momentonan aki, cu ta lamentabel, hopi lamentabel, paso si bo wak e mundo moderno cu nos ta biba den, ta hasta un proteccion pa mesun cuerpo policial, dus agente policial, pero mas cu tur tambe ta duna seguridad na comunidad. Discusion di cu si bo por of no por, e minister mes a bisa awe, den su bista practicamente no mester cambia ley pa esaki, y si mester cambia ley, mes lo ta ley na minimal cu mester awor cambia. Nos ta waiting overtime, comunidad di Aruba, tur cos nan ta cu nan celular, nan ta graba tur loke ta tuma lugar segun nan conveniencia. Anto nos cu tin instrumento como Parlamento pa duna autoridad aki na polis, pa nan por cana cu bodycam, pa defende nan mes, pa defende comunidad, nos ta tardando te dimas, cu awor cu ta awor bisa cu uno no tin nada tumando lugar pa loke ta trata bodycam. El hasta bisa cu dashcam ta un cos cu por implementa mañan mes y lamentablemente el a bisa cu no por esaki paso no tin fondonan. Anto aki ta caminda cu nos ta haya hopi lamentabel cu fraccion di PPA presenta un enmienda den tratamento di presupuesto pa pone placa pa cuerpo policial netamente pa cos aki, paso ta 21 miembro di Parlamento bay di acuerdo cu mocion pa nos pone fondonan disponibel. E tempo ey politica un wega, no? Esnan cu ta sostene gobierno nobo a bisa tende ta den un programa di gobernacion caba, nan a vota contra e enmienda, e enmienda no a pasa. Y awe minister bolbe bisa cu ta fondo e mester, ke men nos tin un enmienda, of nos tin un mocion, pesey m'a bisa tambe mi ta spera cu otro siman, mira con Dios ta obra. Otro siman caba tin un reunion publico pa loke ta trata e suppletorbegroting, ke men e presupuesto supletorio, y m'a bisa cu den e reunion ey nos lo bin back, naturalmente, cu e enmienda aki pa mustra riba hecho cu nos ke pone fondonan disponibel pa cuerpo policial. Otro cos cu a preocupa nos hopi ta e hecho cu minister a contesta afirmativamente cu practicamente despues di cu e agente policial caba su opleiding den school, no tin training ta tuma lugar cu armanan, ke men masha poco ta esnan cu ta e oportunidad di capacita nan mes, di sa con ta usa un arma despues cu nan caba nan opleiding. Practicamente minister a bisa cu esaki ta corecto, no ta tuma lugar, nan ke bay back na e punto ey, si nan ta haye importante. A papia di parti psicologo, cu no tin psicologo tin den cuerpo policial na momento aki. Nos a papia di drug test, cu minister tambe ta haye un idea simpatico, mi ta un tiki straño, pasobra e ta hinca den un mocion cu e mes a firma y a bay di acuerdo cu ne, y SPA tambe ta di acuerdo, den caso aki cu un test di droga, y nos a bisa laga nos cuminsa cu nos mes, laga nos duna un ehempel, y no solamente pa cuerpo policial, pero mi ta kere pa tur cuerponan cu en todo caso bo ta carga arma of bo tin un autoridad peculiar riba comunidad di Aruba, cu mi ta kere pa instancia, pa departamentonan aki nos mester por bin cu drug test mas facil, mas pronto cu posibel.